abahlali ekuhlaleni besithe xhegwazana libi limnyama kwaye liyathakatha exhegwazana selimane lithandaza lilila limsola uThixo ngendlela owayedale ngalo ngamanye amaxesha kwakungase lithi uThixo lithathe liphinde licinge xa libhubhile uyakhuliswa ngubani uAsenathi umzukulwana walo singabafihla Besithi abahlali wayeligwirha wayethakatha umakhulu kaAsenathi besithi abahlali balelali wayenezithunzela wayesifihle kwalahlathi abethethe into ifaneleka abantu into ubunyani bayinto bengakwazi imandi ngixelela into beningayazi uThixo wayemphe isipho sokwazi amayeza esintu umakhulu kaAsenathi yiyo lonto wayengapheli kwalahlathi wayesikha lo mayeza azithengisele wona kwikhemesti zamayeza esintu edolophini kuze balale bedlile noAsenathi kaloku uAsenathi wayephila ngemali endodla kamakhulu wakhe umamakhe wamka nekhadi legranti esithi uzobuya uyofuna umsebenzi Orange Grove eMonti oko wemka akasabhali nencwadi oko wemka elusana ubomvu uAsenathi kuthiwa wamfuna wamncama umsebenzi kuthuma nebonwa ethengisa ngomzimba eSouthernwood kuthiwa sozaphinda buye zimthimbile zimgqibile iziyobisi zasekhwikhwini eMonti uAsenathi wayengumntwana wayemane eminxwasi isifuba ngaba busuku bangalomini walifunqa lade laphela alathonse lalisekile kulanqawe yakhe esifuba sabisuba singamyekanga simbambile akazanga zidube ngokuyifonela iambulance umakhulu kaAsenathi kuba wayesazi kuba ukubuyifonele ngobusuku iyakufika kwakusi ambulance nalela babehlala kuyo yayithexele kwilali zakucentane ikude kakhulu kwisibhedlela esikhulu saseCuwa kuba wayesazi amayeza esintu umakhulu kaAsenathi waye wakhumbula ukuba likhona iyeza wakho walibona edlula ngendlela ulagadi kamakhelwane wakho uTata uMthathi owenomselisa lona sivuleke isifuba kuAsenathi akazanga libazise wathona khona umakhulu kaAsenathi ngethamsanqa wafika igate yeyadi elityelwe ivuliwe izibane zona zixinyiwe kwakusekulelwe isibane sangaphandle sona silayitiwe akazanga nqonqoze umakhulu kaAsenathi kuba wayesenqana umvuselela uTata uMthathi akazanga icela imvume yongena kulogadi kuba wayengxamile sasiminxa kakhulu isubu uAsenathi uthe esalikholo yeza zambona zamkhonkotha izinja zikaTata uMthathi wavuke phethe induku uTata uMthathi ezobetha lonto yayikhonkotha zizinja zakhe wathi nhla ngomakhulu kaAsenathi alagqurha lazwa ngothakatha kulelali akazange besambuza ukuba uzothini ngobusuku egadini yakhe uTata uMthathi wamphosa induku wawaphansi umakhulu kaAsenathi wamfunza ngezinja zakhe uTata uMthathi phofu ke engamyekanga ngenduku embhuqa wanofunga uthi wayebethe inyoko nobungozi uTata uMthathi wathi wakumbona sephelelwa ngamandla sezofa umakhulu kaAsenathi wakhwaza abahlali esithi ulibambile igqurha elikhulu lalelali lithakatha izitshalo zakhe egadini yakhe ngendlela babemzonda ngayo abahlali umakhulu kaAsenathi zange bambuza insusa yokubethwa kwakhe bamxuluba ngamatye wabhubha ngokunangoko umakhulu kaAsenathi saminxa naye isuba wabhubha uAsenathi oko wayelinde umakhulu wakhe sithi uyeza neyeza